Don atum hala kopilo nanglitum pangthekthek ma? Comment box along pik tha to. Neli la-an kelang pangchimlo seta non ta nep thekthedetlo exactly ke. Lapu langlote thengpi ason diyo. Anke adung pen langthu pame te inghan ason. Thengphun seta, mane thengpi apot si chepa-okdet ma pu ateng ho. Anke lapu te inghan akleng ta nangnak. Thengpi akleng, thengpi abeng ma pu ta nangnak. Nep thekthedetlo yo. Kopi ahormu ne ahormu vek abang ke. Sabo unique chet do, mane lahai along abang ke inghan arlo pensi kenelo la chepa-okdet arlo mate aphrang phrang. Pini koson ane kopi ahormu ne nep thekthedetlo. Thengpi ta chinglit pik an jo asep asep jo don atum. Hala thengpi tang he. Ekdom mane hala kosonlo arak pia he. Arak kosonlo jo. Nep thekthe di? Thengpi kola. Thengpi ta anke hala sangti ason ta dothu bo, arlong ason ta thengthu phun phun. Mane chipi choklo aphrang amat fossil. Chipi chok. Arlong tang del la, jo. Kalang lo kola di. Thengpi anta, thengpi atang tang he. Thengpi thepi alo la long pot tang. Longle arlo chipi choklo la di. Oh, la lo. Amat arlong tang telo. Keprek jek keduku. Thepik pik an ko. Aso sa thengpi vek thengpi pote aso sa thengpi kali lagi ho. Ningkan do thengpi lagi. Prek pi don atum. Kedam tap atum pu chetong chetong tap pik le di. Jo lapu langlote lahai ke anke inghan ason lo di don atum. Chipi lut bon aphrang lo. Anke lahai abang ke theng kepu tang asep lo mati jo. Anke theng jo lahai along abang ke. Tang thek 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 ti prek pik an ho. Nanglitum nat ta do pulote comment nangpin tha don atum. Neli abang an non an la-an kelang pangchim ta ekdom exactly kopi apot ne nep thekthedetlo. Thengpi lo ne. Mate inghan adum lo ne. Sa thengpi asep pame ajo.